Speaker Saityavrata, Minister Khemsan amadi MLA Nisikantagi mayumda Youth of Manipur gi kangbuna thomjinkhre. Imphal East ki Bamol Lekaida leiba Manipur Legislative Assembly gi Speaker TS Saityavrata gi yumda ngarang nungthil pung anirom taba matamda Youth of Manipur gi lusing makada lamdam asigi naha nupa nupi lising kaya na saruk yaduna thomjinkhre. Speaker Saityavrata masa leiramdabadagi mahaki loinabina Sahi tawduna Youth of Manipur na thabak waina pangthokadabani hairiba hiram manga adu masana yana sahi tawkhe. Youth of Manipur gi santi da yumpham oiba khongjang asigi saruk ama oina makata na ngarang pung ahum taba matamda singjamai yumnam lekai da leiba Minister Y Khemsan gi mayumda su thomjinkhe. Minister Khemsan amadi mahake nupi Guwahati da sathibadagi thengnakhide adubu telephone da Minister ga wari sanaduna Youth of Manipur gi hiram manga adu thabak oina pangthoknaba mahakna Imphal da thoraklaba matamda mahaki official letter head ta sahi tawgani haina khangalakhi haire. Masigi matungda Kaisamthong Kendra gi MLA Nisikanta gi mayumda Youth of Manipur gi kangbuna sangsinkhe maduda MLA masana thengnaduna Youth of Manipur da thabak oina pangthokadabane hairiba hiram manga adu thabak oina pangthokani haina MLA masa wasak lauraba matungda masagi sahi tawkhe. Wasak laukhiba hiram manga adu de Manipur gi integrity da singnarakpa khudingmak compromise tawroi assembly mi phampham na bohnabada masa na ngamba thakta honaba lakliba parliament mi phamda Manipur gi issue ase khanabadamak assembly pukhatpa amade Manipur gi amade ifurup izati gi damakta singnarakpa khudingmak mangjil thana satkane karigumba hairiba waram sing thabak oina pangthokpa ngamdrabade MLA pham thadokani haibasine. Amaromda ya school kendra gi maira paibi singna ngarang ayuk pung 12 taba matamda Chief Minister Banglo da sangsinduna memorandum pina bohnabada Moirangkhom Krishna Premi oil pam mamangge lambida Manipur police na thingduna thamkhe masing yamlaba nupi singna thomjilakpa aduda makhoigi maraktagi nupi 30 rom khangatuna Chief Minister unahanduna memorandum pisin khi haire.